Tenemos un campo de 27 hectáreas en total, tenemos un poquito un mixto de CQB con bastante campo abierto, bastante atrezo, desde cajas de misiles de San Roland que tenemos ahora mismo en la espalda, hasta bueno, cajas de municiones, mucha extensión en la que para venir aquí hay que venir dispuestos a pegar bolazos y dispuestos a que te los den sobre todo, ¿vale? Ya sabéis que esto es un juego de sinceridad, de honor, sobre todo de honor, ¿vale? Y al fondo, en el otro extremo opuesto donde nos encontramos ahora, una zona con la colina, con unos pozos de tirador, un lago donde ya hemos desarrollado misiones acuáticas. Coger la zodia, ahí hay un chaleco salvavidas, se les da las instrucciones a todo el mundo. Para hacer la parada táctica, a las 12 está esto hasta la bandera. 2 euros el bocata, 1 euro la Coca-Cola. Tío, ¿cuál es el ordenador de internet? No está bien, la última. Avanzo, avanzo, Fernando, avanzo. ¿Dónde? Mira, lo pongo ahí abajo. En este patio tenemos otro, ¿eh? Aquí justo en el patio, justo. Dentro de lo que es... Abrirle. Espera. Aguantar. Tenemos un Facebook, Ice of Play, es una página web, iceofplay.es, un foro también, ¿vale? O sea que hay 3 alternativas para apuntarse. Publicitamos todas las semanas, tenemos partidas, todos los domingos estamos abiertos. Yeah.